private. Ay, private. Public. Dito tayo. Ayan. Oh. Oh. Ice cream kayo, may kuno. Trial, trial. Ginagawa mo?